Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Nurhaliza dengan NIM 107122007. Baik, di sini saya akan melakukan praktikum farmakologi 2, yaitu menjelaskan tentang mekanisme kerja obat. Percobaan 2, efek farmakologi obat batuk, antitusif atau dekongestan. Obat yang pertama yaitu dextrometorphan. Dextrometorphan dengan sediaan bentuk tablet 10 mg dan kadar pada sirup 10-15 mg per 5 ml. Dosis aturan pakainya yaitu dosis oral 3-4 kali 15-50 mg dan dosis maksimalnya yaitu sehari 250 mg. Golongan obat ini yaitu antitusif. Contoh obat paten dextrometorphan yaitu lapisif dan brokon. Mekanisme kerjanya yaitu bekerja pada pusat ambang batuk di sentral otak. Efek sampingnya yaitu ada mual, gangguan gastrointestinal, mengantuk, rasa pusing, dan sensasi rasa tenang. Kemudian indikasinya yaitu sebagai antitusif dewasa pada kondisi berhubungan dengan infeksi atau alergi. Kontraindikasinya yaitu hipersensitivitas dan pasien yang mengonsumsi antidepresan. Yang kedua yaitu noscapin dengan sediaan tablet yaitu 10 mg dan sediaan kapsul 25 mg. Dosis aturan pakai noscapin pada sediaan kapsul yaitu 25-50 mg 4 kali sehari. Golongan obat ini yaitu antitusif. Contoh dari obat patennya yaitu ada longatin. Obat ini bekerja menahan respon dan penggumpalan zat kimia bradikinin yang bertugas sebagai pemicu batuk. Kemudian ada efek sampingnya yaitu halusinasi, jantung berdebar-debar, insomnia, dan sakit kepala. Kemudian indikasinya yaitu penekanan rangsangan batuk sehingga dapat menenangkan gejala batuk. Kemudian untuk kontraindikasinya yaitu penekanan tekanan dan hipersensitivitas terhadap noscapin. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.